Haimena je hegî ma i, i Awang Riame, zai haimena je Zeme ma nsa ge kelum de lei. Namai, kepeikeu zie kena tingkum changna ze ngkai ze kechum, dam mai, hegî kedeirei gu ma nsa Zeme kuâ gene, i ne haimena hangge paulia gai dei ra de lei. United Kingdom kedeime gu UK Ministry of Defence ge besuitewme ne sa ze penui kangabe tew ze Ukrainianme hangge Russiame je hereitew ra hangge hereime ru guli cheu kecham chambe lui gai gu lei ze kacheu de lei. Zaine UK Ministry of Defence ge besuitewme ne sa ze Ukrainianme hangge penui ne hereime ru lui lu ze lang gaibe ge Russiame je hereitew ra hangge long range missile, kedeu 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 kapduibe missile ze du lui gai gu lei ze kacheu de lei. Kilometer 100 zai 300 kapduibe missile. Zaine Ukrainian sipai, Ukrainianme gu air defence ne nzenai kepeikeu zie kat tingkum changna ze ngkai ze kechum hemamai ge Russian sipaime ne Ukrainian kedei ge kapkaibe missile 15 makna 18 ria Ukrainian kedei gu pe peirei kapbe air defence ne kapkeu ni de lei zai kamsia ni de lei ze kacheu lei. Zai Czech gu President Petr Pavel ne Ukrainian kedei ge tattibe keramkeu zie 29 tingkum changna ze ngkai ze kechum kam mai ge mbei wang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Czech President Petr Pavel ne Ukrainian kedei ge mbei wang gaibe ge Russian sipaime je samrang chang gai dai ze pehî ri mak ge Ukrainian kedei ge ningnui ne hereitewbe ze sau lu ze ningnui ki tat du lau ze rang gai de lei ze kacheu lei. Zaine ma nsa paume ne sa ze Ukrainian kedei ge Russian sipaime ne namai keu kepeikeu ge missile 100 ria Ukrainian city tew nsia ra hangge kap gai gu lei ze du kacheu de lei. Zai Russian kedei gu Health Ministry ne sa ze Ukrainian kedei ge Russia sipaime chaikang kiebe ze Ukrainianme gu guli cheu na ma lei ze kacheu de lei. Ukrainian sipaime ne gimi ne kap bei ze Russian sipaime chaibe za 10% ria run lei ze sa lei. Ma nsa pau gabe chai sui ze Ukrainian kedei ge Russia sipaime chaikang kiebe za Ukrainian sipaime ne gimi ne kap hezam gai bei ze reheu gabe ziegene chaikang kie lei ze sa lei. Zaine Indiaram National Congress leader Rahul Gandhi je MP Lok Sabha ge membership gene lupat lube chang ge chuna mina hangkat BSP MP Afzal Ansari kacheubepeu ze Lok Sabha MP membership gene lupat dai ne lei ze kacheu de lei. Zaine ma nsa paume ne sa ze BSP MP Afzal Ansari je Lok Sabha gene nzenai kepeikeu zie kat tingkum changna ze ngkai ze kechum hemamai gene lupat de lei ze kacheu de lei. Zaine MP Afzal Ansari je heta siabe tewbe case, criminal case gene tingkum kum medai bang ra hang du kam gai de lei ze kacheu lei. Zai MP Afzal Ansari kacheubepeu ze Lok Sabha gene lupatbe benai pechu tingkum kum medai kebang ge bang ra hangge kamkeu gaibe za tat tibe tingkum kum changna ze mengeu keramkeu zie 29 mai ge BJP MLA Krishnanand Rai kacheubepeu ze deichatbe ge kakezaube gu case ne lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Representation of the People Act ne Afzal Ansari ze Lok Sabha gene lupat zai tingkum kum medai bang ra hangge kamkeu gai chi runne mak ze kechak rangkâng lak kat nzua ra hang du kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zai pesuang kage du pesipeu Mukhtar Ansari kacheubepeu ze tingkum kum 10 kebang ge bang ra hangge kam gai zai chi runne mak ze kechak rangkâng lak mengeu nzua ra hang du kam gai de lei ze kacheu de lei. Zaine Representation of the People Act ne ranggaibe chai sui ze MP du Lok Sabha ge du ze heta siabe tewbe kau zai penui ngka siabe kau dua Lok Sabha gene lupat gu zai chi runne mak ze penui ze kebang ge tingkum kumna bang gu zai rangkâng ze du nzua gu lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam ge police sipai officer mina hang 300me hezau sakchime bau ze penui tabam gene lupat ra zai retirement pei gai ne ra hangge kamkeu gai de lei ze Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne tat tibe keramkeu zie 30 tingkum changna ze ngkai ze kechum ntak mai ge sa lei. Zaine Assam gu government rule gene hezau sakchi kakesangme zai hezau ze saulak ze penui pum changsia ra hangge sakbe riâ gum kau ramme je benai heta kesiabe tew kau ramme je penui tabam gene retirement lupat ne ra hangge pei gaibe scheme Voluntary Retirement Scheme, VRS ze chîng kakesangbe pesie hingdie lei ze kacheu de lei. Kagene chuna riâ chang ze Assam ge aipau pesie hingdie ze kai mak ze bam lei ze kacheu de lei. Zaine Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne sa ze police officer sipai mina hang 300me lupat nime zai retirement pei gai nime kelei ge leipui ra hangge matabam kanrube vacancy ze lat kai gu lei ze kacheu de lei, new recruitment ze. Zaine Manipur Imphal Airport neilimbe tesau bam ge mezu nda pibe chau mei kacheube chî rabe Facial Recognition System, FRS ze chuna kai gai ze la lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur gu Chief Minister N Biren Singh ne sa ze, neilimbe tesau bam Manipur Imphal Airport ge ai mezu nda pibe zai chau mei kacheube nchat chî le rabe Facial Recognition System, FRS kaibe za Inner Line Permit, ILP system benai security ze improve tew ra hangge ne lei ze kacheu de lei. Zai aipau Facial Recognition System ze Manipur Imphal gu airport neilimbe tesau bam gut ra hangge kemui ndi gate ge la lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur Imphal gu policeme ne Imphal benai Thoubal District gene tew ze kamneube meru drugs zuame mina hangna ze nim de lei ze kacheu de lei. Zai penai dagene tew ze kamneube meru drugs nimpat de lei ze sa lei. Zai chipau ruge mpuinung mina hangkat lei ze kacheu de lei. Zai chige nim nibe pui mpuinung dagene tew ze kamneube meru drugs amphetamine tablet kacheube pemi chang riaksena ze teset riagumbe nimpat lei ze kacheu. Zai chirunne mak ze tew ze kamneube meru tablet makdabe kg 7 ze gram 91 nimpat lei ze kacheu de lei. Zai pemi ze crore 7 ze lakh 8 riagum gu lei ze kacheu de lei zo dina. Zaine Manipur ge government ne lutei makbe sipai zai namme sipai mina hangna ze security personnel sipai ne nim de lei ze kacheu de lei. Zai chige mina hangkat za Prepak PRO kau lei ze kacheu de lei. Zai mina hangkat ze KIA kau lei ze kacheu de lei. Zai penai ze Assam Rifles sipaime ne operation tewbe gene Myanmar benai India kedeime gu border Heramrai taige bambe Moreh Manipur gene nim de lei ze kacheu de lei, Holenphai Junction gene. Zaine North East State Assam ge Assam Policeme ne penui gu YouTube official channel chamcheibe lat gai ze la lei ze kacheu lei. Zai penui gu official YouTube channel zi ne The Assam Police Channel acheu ze raw gai ze la lei ze acheu de lei. Zai Assam Policeme ne penui gu official YouTube channel latbe mai ze tat tibe keramkeu zi 30 tingkum 2023 ntak mai ge lat de lei ze kacheu de lei. Zai chige penui gu official YouTube channel lat kai lube changge mini stadium ai Assam Police Headquarter Ulubari Guwahati gene kahengi de lei ze kacheu de lei. Zai chige Assam Director General of Police, DGP Gyanendra Pratap Singh ne Assam Police sipaime bau gu official YouTube channel ze lat gaibe tâtew gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige official Assam Police sipaime bau gu YouTube channel lat gaibe tâtew gai lube changge chige kahengibe hige senior officer, officer lam gene kedi kedime benai penui kibaume du gekie ze wang gai de lei ze sa lei. Aigene namai kepeikeu zi 2 tingkum 2023 dam mai hegi kedeirei gu ma nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.